6 lutego wspominamy świętą Dorotę, dziewicę i męczennicę. Martyrologium rzymskie opisuje dzieje świętej Doroty w kilku zdaniach. W Cezarei, w Kapadocji, rocznica zgonu świętej Doroty. Z wyroku Saprycjusza, namiestnika tej prowincji, najpierw dręczono ją w katowni, w końcu skazano na ścięcie. Na widok jej męczeństwa nawrócił się młody mówca imieniem Teofil. Zaraz też męczono go okrutnie na katowni, następnie ścięto mieczem. Opis śmierci Doroty pochodzi z czasów późniejszych. Do męczeństwa dołącza on legendę. Teofil miał skazaną zapytać z ironią, czemu jej tak spieszno do śmierci. Ta miała odpowiedzieć, bowiem idę do niebieskich ogrodów. Wówczas ten młody przeciwnik chrześcijan powiedział kpiąco: gdybyś mi z twoich ogrodów niebieskich podarowała owoce i kwiaty, to uwierzyłbym. Nagle, mimo że była to zima, zjawiło się pacholem z koszykiem pełnym dorodnych jabłek i pięknych róż. Według podania fakt ten stał się przyczyną nawrócenia Teofila. Dorota miała ponieść śmierć męczeńską za panowania cesarza Dioklecjana. Święta Dorota była niegdyś bardzo popularna i powszechnie czczona w całej Europie. W Polsce miała swoje świątynie i ołtarze. Należy do grona 14 świętych wspomożycieli. Jej postać była ulubionym tematem malarzy. Dorota jest patronką m.in. młodych małżeństw, ogrodników, botaników i górników. Ze średniowiecza pochodzi pieśń hagiograficzna Doroto, cna dziewko czysta, znana też jako pieśń o świętej Dorocie. Ciekawostką jest, że utwór jest w języku polsko-czeskim. Spisany został prawdopodobnie około roku 1420. W ikonografii atrybutami świętej Doroty są anioł, 3 jabłka i 3 róże lub kosz z owym rajskim prezentem, a także korona, krzyż, lilia, miecz, palma męczeństwa. Święta Dorota przedstawiana jest w stroju królewskim z koroną na głowie, czasami wśród chórów anielskich. Módlmy się. Boże, Ty co roku dajesz nam radość ze wspomnienia świętej Doroty, która zostawiła świetlany przykład czystości i męstwa. Niech jej zasługi wyjednają nam łaskę wierności Chrystusowi, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.